Kasang a hkrung ai mungga hpe e, n-gun lagaw chyawm la lu na matu, dai ning na KBC ga baw, Hkristu a lanang hkap lu hkra myit hkrum let gaw gap ga, ngu ai ga baw rai nga ai. Ehpesu laika daw kaba 4 kaji 1 kaw na 15, Hpilipi laika daw kaba 2 kaji 3 kaw na 7. Hkristu Yesu gaw Kawa Karai Kasang grai tsawra ai rai nna, yawng mayawng shi a lata hta ap ya ai chyeju hpe hkam la lu ai Yesu Hkristu rai nga ai. Ndai ga baw hta e mahta na, kaji lahkawng hku nna, ga baw hpe lata da lam nga ai. Langai gaw, Kawa Karai Kasang a shangun dat hkrum ai Hkristu. Yawhan laika daw kaba 3 kaji 16. Kaning rai nme law, Karai Kasang a Kasha hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, hten bya n hkrum ai sha, htani htana asak lu la mu ga nga, Karai Kasang gaw shi a Kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra, mungkan ga hpe tsawra wu ai. Jaw dat hkrum ai Yesu Hkristu a lam hpe e yu dat yu ai shaloi e, Yawhan laika daw kaba 6 kaji 38 hta, kaning rai nme law, sumsing lamu na ngai yu sa ai gaw, nye a myi hkan na ngu yu sa nngai n rai, ngai hpe shangun dat ai wa a myit hku hkan na she yu sa ai rai nngai. Matut na Yawhan laika daw kaba 5 kaji 19, ndai lahkawng hpe yu dat yu ai shaloi e, Yesu Hkristu gaw shi a myi hkan na matu yu sa ai hku n re ai sha, shi hpe shangun dat ai wa a myit hku hkan nang na she shi yu sa nna, kawa galaw ai lam mu mamu hpe mung shi galaw lu na matu ahkaw ahkang nga ai wa rai lu ai. Yawhan laika daw kaba 12 kaji 49 hte 50, 49 hpe hti na re. Ngai chyawm gaw nye myit hte tsun ai n rai, ngai kaning ngu sharin shaga na gaw, ngai hpe shangun dat ai nye Wa e matsun jaw dat ni ai. Yesu Hkristu hku nna, shi a myit hku n re ai sha, Kawa a myit hku hkan nna, shi yu sa ai hte maren, shi tsun ai lam, sharin achyin ai lam, tsun matsun lam ni mahkra gaw, Kawa e matsun da ai hte maren, shi tsun ai lam rai nga ai. Shi a sharin achyin ai lam, hkaw tsun ai lam, shamai shatsai ai lam, shi a daw jau ai lam, ndai lam ni mahkra gaw, Karai Kasang, Kawa e shangun ai hkrai re hte maren, shamai shatsai ai lam hta myit masin n ngwi n pyaw ai lam, grau nna kang hta sha ai ni, shawa num ni hte, manggang kap ai ni, masha e shinggan kau hkrum ai ni hpe Yesu Hkristu gaw shinggyim nau na myit, tsawra myit, shawang myit hte rau sha, lakawn lanawn nna, shamai shatsai ai lam, myit ngwi myit pyaw simsa ai lam, myit mada shara hpe jaw ya ai Madu rai nga ai. Num ni, ma ni hpe mung lakawn la nna, ma ni hpe e shaman ya ai kaw du hkra, shi hku nna yawng hpe kup tsup dik ai hku nna, Kawa shangun ai maga amu hpe galaw ai wa rai lu ai. Yawhan laika daw kaba 4, kaji 34 hta, ngai e shangun dat ai wa a myit hku hkan galaw na hte, shi a magam bungli shangut lu na gaw, nye a shahpa rai nga ai, nga nna tsun ai hte maren, shani shagu na Kawa shangun ai magam amu ni hpe shi shangut lu na matu, grai shakut sha ai hta, ndai zawn galaw sa wa lu na matu, shi gaw Karai Kasang kaw akyu grai hpyi ai hte matut mahkai ai hte rau sha, shi hku nna, grai rai na, Karai Kasang kaw e manoi manat ai lam hpe mu mada lu ai re. Karai Kasang a sasana maga amu hpe e galaw sa mat wa lu na matu, nhtoi 40 ya tup, lusha gam nna akyu hpyi nhtawm, agung alau hpe awng dang ai lam hpe shi hkam la nu ai re. Matut nna, Yesu Hkristu gaw Marku laika daw kaba 1 kaji 35 hta, jahpawt jau jau shi rawt nna, machyi shamai shara de sa nna shi akyu hpyi ai. Mahte laika daw kaba 14 kaji 23 hta gaw, shawa masha ni hpe shabawn kau nna, akyu hpyi na matu shi bum ntsa de lung ai. Yawng hpe shabawn dat nna, dai shara kaw shi hti ngam nna, akyu hpyi ai lam shi galaw lu ai re. Matut nna, bungli kaba galaw na ahkying aten, grau nna sape ni hpe lata la na ahkying aten hta, shana tup Karai Kasang hpe akyu hpyi nna, jahpawt nhtoi htoi wa shaloi, sape ni marai 12 hpe shi lata la nna, kasa ni ngu nna san da ai hpe shi galaw lu ai re. Yesu a sak hkrung lam hta e, kyu grai hpyi ai hte rau sha, Karai Kasang shangun ai maga amu hpe shi kangka ai hte galaw gun hpai nga lam hpe mu mada lu ai. Luka laika daw kaba 22 kaji 42 hte 44. Wa e, nang ra n yang gaw, ndai gawm hpe ngai kaw na shalai kau ya rit. Rai timung, ngai ra ai hku n rai, nang ra ai hku she rai u ga, ngu nna hpyi wu ai. Kyu hpyi ai ahkying aten hta mung, shi ra ai hku n re ai sha, Wa Karai Kasang ra ai hku nna nan shi akyu hpyi ai lam hpe mu mada lu ai. Kaji 44 hta, myit masin nachying nni nkri hkrum ai majaw, shi grau nna akyu hpyi shaja wu ai. Shi a salu salat mung sai tum sai pa zawn hkrat nga ai. Myit masin nachying nni nkri hkrum ai shaloi mung, kyu grau nna aja awa rai nna hpyi nna, wudang lam de Karai Kasang Wa ra ai hku nna shi sa wa ai lam hta, masha a gawng ningsang lang let shi hkum hpe shi shagrit kau nna, wudang ntsa e si ai kaw du hkra, madat mara ai hpe e mu mada lu ai re. Shi a sak hkrung lam hta, Kawa a myit ra ai lam hpe shi hkan nna, Kawa shangun ai maga amu hpe shi galaw lu hkra, akyu hpyi let shakut shaja ai lam a marang e. Ehpesu laika daw kaba 2 kaji 13, 14 hta, ya chyawm gaw, shawng e tsan gang nga ai ni, nanhte gaw Hkristu a asai hte Hkristu Yesu hta e ni wa manit dai. Kaning rai nme law, shi gaw anhte a ngwipyaw ai lam rai nga ai. Shi gaw dai lahkawng rai nga ai hpe langai sha shatai let, lapran e din nga ai madin hpe sharun kau nu ai. 1 Yawhan laika daw kaba 2 kaji 2, shi gaw anhte a yubak a matu mara gawng malai hkungga rai nga ai. Anhte a matu mara sha n rai, mungkan ting a matu mara mung rai nga ai. Ndai chyum mungga hta tsun da ai hte maren, Yesu Hkristu a madat mara na tatut hkan nang hkan sa galaw ai a marang e, mungkan ting a matu shi gawng malai hkungga tai nna, din nga ai madin hpe e sharun kau nna, Karai Kasang hte anhte shinggyim masha ni hpe e hkrum hkra mahkrai hkrai ya ai Hkristu Yesu rai nga ai re law. Matut na ai, kaji 2, Yesu Hkristu a shangun hkrum ai ni. Yawhan laika daw kaba 20, 21, bai Yesu gaw, nanhte ngwipyaw nga myit ga, nye Wa ngai hpe shangun dat nngai hte maren, ngai mung nanhte hpe shangun dat made ai, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Shing nga nhtawm, sape ni a ntsa e shi kawut nna, Chyoi pra ai Wenyi hkam la mu. Gade a yubak mara hpe rai timung, nanhte raw dat myit yang gaw, raw mat na ra ai. Gade a yubak hpe rai timung, nanhte shagun da myit yang gaw, mara nga nga na ra ai, ngu nna shanhte hpe tsun mu ai. Yesu Hkristu gaw anhte hpe matut nna shangun dat ai maga amu hpe mu mada hkam la nga ga ai re. Sape ni a ntsa e kawut nna, Chyoi pra ai Wenyi hpe hkam la shangun nga ai. Dai Chyoi pra ai Wenyi hte rau sha, gade a yubak mara hpe mung raw dat kau ya na matu tsun da ai re. N raw dat kau ya jang mung, n raw dat ai lam rai na re ngu ai lam ni hpe ndai kaw e tsun da nga ai hku re ai. Dai ni ndai ahkying aten hta e, COVID-19 a marang e, mungdan shada ngwi n pyaw ai lam, langai hte langai, na a majaw, nye a majaw, nanhte a majaw, ndai zawn ana zingli ni du nga ai, hkrum hkrang ai, ngu ai lam ni, grai rai na n pyaw n ngawn ai lam ni rai nga ai. Dai ni mungkan hta e, machyi ai masha sen 30 jan rai sai. Myen mungdan hta e si ai marai 6000 rai nga sai hku re. Ndai zawn re ai marang e, dai ni mungkan hta n ngwi n pyaw ai lam grai rai na nga nga ai re ai. Hpilipi laika daw kaba 2 kaji 3 hta, ga law ga la ai lam, kaman lila grang ai lam, hpa mung n galaw ai sha, myit nem let langai hte langai tinang a hkum hta manang wa hpe shagrau sha-a nga mu, nga nna tsun da ai hte maren, dai ni n ngwi n pyaw ai, n ju n dawng ai ga li ga law re ai lam ni hpe e, galaw magang, tsun magang, myit magang, n pyaw n wan ai hta, dai mara ni hpe raw dat kau ya nna, nga nga ai rai yang, grau nna ngwi pyaw ai lam hpe anhte ni hkam la lu na lam rai nga mali ai re. Langai hte langai tinang hte seng ai sha n rai, masha gale hte seng ai hpe mung myit yu nga u ga, nga nna tsun da ai hte maren, dai ni ndai ana zingli a marang e, tsi du tsi sara sarama ni, ap nawng ai kanu kawa ni, ningbaw ningla ni, ramma ni kaw nna, grai rai na ap nawng daw jau nga ai. Tsi du tsi sara sarama ni kaw nna asak si hkum, si hkam hkra, si hkrum hkra, shanhte ni ap nawng ai lam hpe shanhte ni galaw lai wa masai. Ya mung shanhte ni grai rai na galaw nga ma ai re. Yak hkak jam jau hkrum ai ni hpe e, la amyu myu hku nna ai, daw jau ai maga amu hpe e, ya ndai ahkying aten hta grai rai na galaw nga ai lam gaw, Yesu Hkristu hku nna grai ra ai maga amu rai nga ai. Shi nan tatut ndai hpe e galaw let grai rai na ai, anhte mungkan shinggyim masha ni hpe kasi kamang madun let, anhte hpe kasi tai nna, anhte hpe htani htana asak hkye hkrang la ai lam hpe jaw na matu, shi si hkam na anhte hpe hkye hkrang la ai maga amu hpe galaw ai lam hpe anhte ni hkam la lu nga saga ai re. Dai re ai majaw, dai ni nang ngai anhte ni yawng gaw, Karai Kasang hpe tsawra ai lam hta, shi a myit ra ai hku na nan, Karai Kasang hpe e, myit kraw lawang mahkra hte, myit masin mahkra hte, myit mang mahkra hte, n-gun lagaw mahkra hte, shi hpe tsawra nna, Yesu Hkristu hta rawng ai myit nan anhte hta rawng nhtawm, Yesu Hkristu hpe bu hpun sumraw let, anhte a makau grup yin, anhte a nga ai mungdan ginra hta e, Yesu Hkristu a kabu gara shiga hpe rai n chye na ai, rai n hkap la n kamsham ai ni yawng hpe e, anhte a arawn asam, anhte a sak hkrung lam, anhte galaw gun hpai ai lam mahkra hpe yu nna, Yesu Hkristu hpe mu mada hkra, Yesu Hkristu ngu gaw kaning re wa re? Karai Kasang ngu gaw anhte hpe gade ram tsawra ai wa re, kaning rai na anhte hpe galaw nga ai, ngu ai lam hpe mu mada lu hkra, anhte ni yawng jawm shakut ga, Yesu Hkristu anhte hpe tsun da ai hte maren, ngai nanhte hpe tsawra made ai zawn, nanhte shada da tsawra nga mu, ngu nna tsun da ai hte maren, anhte ni yawng gaw Hkristu a lanang hkap lu hkra myit hkrum mang rum ai hte, Yesu Hkristu a myit rawng nna, Yesu Hkristu zawn ap nawng daw jau ai ni yawng tai sa wa lu hkra, jawm shakut sa wa ga law, ngu na tsun let, hpung tim ai hku rai sai.